nomor si Nur ko yo. Sudah maminjam cetak kue den, ampia jo pen, indak diantanyo, maminjam barang ndak amuah mamulangkan. Tah ka dipusakokannyo barang den ko, ayo bala. Oh, nomor apo? Si Nur, Nur Hayati, ko den telepon. Halo, assalamualaikum. Yo. Ah, dima kau, Nur? Alah masak kue kau, kue bawang kau? Alah masak kue mentega kau tu? Oh, alah. Oh, rancak nah lah. Ah, tu baa caritonyo? Yo carito, ampia den jo pen den tu baa, sudah kau pinjam, ndak kau anta-anta, ko sudah kau salangkan barang urang, ndak kau anta-anta doh. Ka kau pusakoan barang den tu. Nampak di kau, ko aden ka mambuek kue lo. Tarajai di kau tu, lah den agiah tenggang, lah den salangkan cetak kue ampia jo pen den tu ah. Alah sudah kau mamakai barang den, ndak kau pulang-pulangkan doh. Ah, tolonglah kau anta lah, nak. Anak dijuluak lo duo dulu buah, ah, baru jatuah. Aden telepon kau dulu ko ah. Iyo, Mak, antalah. Aden ka mambuek kue. Kecek kau nak ka barayo lo den. Sudah kau pinjam barang den, ndak kau pulangan doh. Ka kau pusakoan di rumah kau tu. Ayo bala kau ko. Jan mancari-cari bala kau bulan puaso ko leh. Mambata-bata puaso den sen. Ah, manyalang capek, iyo sabantanyo, micik sabantanyo. Ah, kau maanta nah payah kau. Aden jo mamintak dulu. Aden bukannyo ceke di kau, tapi sadar tahu se lah. Ah, kalau kau sudah pinjam barang tu tu, pulangan capek, aden ka mambuek kue lo. Oi, Nur, Nur, lai tadanga di paka turiak kau tu, cek den. Aden muncuang den namo de ko nyo. Yo kau pulo, nak mancari bala gara-gara kau. Manga lo aden ko gitu-gitu kau sasangakan. Ndak paralu lo aden ko sasangakan, kau lah bara di kau, kau lah 2 minggu cetak kue den di kau. Nampak di kau bara lai kau sudah tingga rayo den ka mambuek kue lo, patang lah den kecek ka kau, kau maminjam cetak kue ka den tu. Ah, aden alun buek kue lai den, Nur, cek den. Ah, tolong capek anta, Nur, cek den. Iyo, iyo, mangguak-angguak sen kau bantuak buruang, mangguak-angguak sen kapalo kau tu. Ndak jo kau anta-anta cetak kue den tu doh. Nak ka kau pusakokan barang den tu. Iyo, den aja kau kestek, Nur, kok berang kau berang lah ka den. Lai tadanga di kau tu, Nur. Kalau maminjam barang urang tu, tolong capek kau antan. Iyo, capek maantan tu. Ha, lah disalang urang tu, alhamdulillah, basyukur. Ah, bisuak kalau bantuak iko parangai ko, maleh urang manyanyalangan barang lai. Nak ka kau pusakoan sen barang urang. Alah barakali taun rayonyo di kau, alah sampai lo ka taun rayo baruak beko ko, kau manyalang bantuak itu jo kau. Aden telepon jo dulu, iko dek lai ba-HP den ko nyo bapulsa. Kalau indak tu lah jauah-jauah lo den ka rumah kau tu pi manjapuiknyo. Ha. Iyo, tolong kau antan capek. Ndak iyo nicip, iyo nicip doh. Manaiak-naiak darah sapaning den sen kau ko. Sudah kau salang lamo lo den ka mambuek kue lo di kau. Kecek kau sajo nan ka barayo, ka mambuek kue rayo. Lah den pinjam lo ampia den, den pinjam lo pen den. Ndak jo lo kau pulangkan doh. Banyak na carito kau. Baranti! Ndak kau pinjam tu, bisuak ka baranti. Tolong kau capek kau bali. Jan maminjam barang urang, parangai tu buruak bana parangai kau tu. Sudah kau pinjam barang urang, ndak kau pulangan doh. Ndak kau pusakoi. Hah? Dimintak urang baru ka kau pulangan. Ah, den lo nak kau sasangan. Manga lo den. Kalau indak manga kau. Kalau indak talok kau mananga muncuang den ko, manga kau pinjam ka den. Kalau nak kecekan capek antan ku tampek kue den tu, cek den. Banyak na carito kau. Lai tadanga di kau tu, Nur. Banyak na carito kau, mata-mata puaso den ko, bala kau lah. Assalamualaikum. Jadi, dunsanak, den kecek bana, ayo kalau ka manyalang barang urang ko, tolong capek lo, urang ka paguno lo, indak dipusakoan doh. Ko indak, sudah bapinjam barang urang bapusakoan lo. Urang kadang paralu lai, paralu bagai. Indak urang dek ceke sampilik kadang doh maminjaman ka awak. Awak tu nyo, sudah dipinjam urang, payah mamulang dek bala. Ko contohnyo ko, lah den telepon santa ko, manaiak-naiak suntiang sen den, balanyo ko.